Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, beddem-aneɣ spécial, ma nezmer ad s-nsemmi akka. Tamezwarut, ad wen-iniɣ ṣṣbeḥ lxir fell-awen, bonjour, salam, anda ma tellam. Ass-akini d ass n lḥedd, 25 tuber 2020. Nniɣ-as ṣṣbeḥ akini ad d-awiɣ akka yiwen srid en direct yid-wen. Ma tebɣam ad d-teqqimem deg-s akka ciṭuḥ ad d-nawi la revue de presse, u diɣenni ad d-nawi isallen sya u sya, ad nbadlalet isallen, anda ma tellam, tzemrem ad d-tessiwlem ar Viber, ar 07 72 13 88 88, anda ad d-tawim ɣef wayen i ken-iceɣben, anda ma tellam, surtout anda tettidirem, ama dagi di tmurt, ama di tmura n berra, ad neqqim yid-wen tignatin akka, attan d 8:30, ad neqqim alamma neɛya. Voilà, nekkni le principe-nneɣ alamma neɛya. Melmi neɛya, ad nruḥ ad neqqim, ad nesteɛfu, ad nrécupérer, d tagi i d ssunna n ddunit. Donc, ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ akka yid-wen i ṣṣbeḥit akini. Ffɣeɣ ṣṣbeḥ akini, nekkni d akini i Tizi Wezzu, ur semmeḍ ara lḥal, u diɣenni c'est un peu frais. Voilà. I ṣṣbeḥit, ur semmeḍ ara lḥal, mačči d asemmiḍ, meɛna c'est frais. Imi ara teffɣeḍ, ilaq ad teffɣeḍ akka s lvista, axir bac ur tettenṭerreḍ ara, yezmer ad k-iwet waḍu, umbeɛd ma iwet-ik waḍu, imi ad k-ikcem uqelleq belli ad s-tiniḍ imi ad d lcovid, xaṭer tura ixelḍ-aɣ akkit tilufa lcovid-agi, ma tettusuḍ kan ciṭuḥ ad s-tiniḍ d winna i k-iṭɛen, bɛid ccer. Donc, voilà, nniɣ-as ad neqqimet yid-wen, ad d-nawit d acu iɣeblan yellan. Ad nuɣal ɣer temlilit-nni n la JSK n yiḍelli i texṣer zdat Lparadu, sin yiswiyen ɣer yiwen. Nniɣ-awen ad d-nawit la revue de presse, d acu i d-wwin yiɣmisen, ladɣa Le Buteur akked Compétition i nḥemmel ad ten-id-nawi, axaṭer d les journaux sportifs yettabaɛen mliḥ d akini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, xas ulamma akken ttkritikint-ten, meɛna ttnuzen comme des petits pains. Voilà, c'est des journaux sportifs, xeddmen lxedma-nsen, c'est pas pour plaire i supporters neɣ ayennat, anda d-wwin asali, ad t-id-awin. Tiswiɛin, bien sûr, yella wanda ɣelṭen, zeɛfen fell-asen, ama d imḍebbren, ama, mais mačči pour les défendre, mais d waki les conditions de travail diɣenni, les sources d'information, c'est difficile l'accès aux sources d'information. Donc, d ayen i yettaǧǧan ineɣmasen ttawin-d tiswiɛin, ils prennent le risque ad d-awin isallen, xas imahat ur ṣeḥḥan ara, nekk ur tt-xeddmeɣ ara, nekkini mu ur ṣeḥḥa ara usali ara d-awiɣ, ur t-id-ttawiɣ ara, axaṭer ur yi-terra ara tmara. Mais nutni imahat terra-ten tmara, ur ẓriɣ ara, wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Donc, ad neqqim yid-wen, akka d-tettwalim tteswira n temdint n Tizi Wezzu, kan akka mbibɛid i tt-id-neṭṭef, yettbin-d d iṭij, yeɛni tagnawt teṣfa, lḥaqiqa, meɛna imi d ak i tikkelt ar tayeḍ yettɛeddayen-d kra isigna. Ur semmeḍ ara lḥal, nniɣ-awen mačči d asemmiḍ, mais c'est un peu frais, c'est-à-dire tella cwiya n nnesma akka tesmuḍi, donc axir ad yers yiwen atriku, neɣ akya ad yernu lvista. Donc, d wakini, qqimet-d yid-neɣ, aql-aɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, à tout moment, aql-aɣ dakini yid-wen, ar Viber 07 72 13 88 88. Walaɣ llan wid i d-ikecmen yid-neɣ di le top, le chat en direct. C'est pas le top chat ṣṣbeḥit-akini, c'est le chat en direct. Walaɣ Majid, azul a Majid, walaɣ Galu Galu, lɛeslama-nwen, aql-aken 16 yid-wen, lɛeslama-nwen, imi qqimet-d yid-neɣ. Tiki tettṣawar temlilit n yiḍelli gar Lparadu akked la JSK, i terbeḥ Lparadu, akka tettwalim dakini, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ih, akka, ma tebɣam, ad nebdut la revue de presse n wass-akini, ad d-nawit kra la revue de presse n wass-akini, nniɣ-awen wwiɣ-d Compétition akked Le Buteur. Ma tebɣam ad nebdut s Compétition, et akka d-tettwalim dakini, une JSK à deux visages. Une JSK à deux visages, d wakini i d la une n Compétition, anda i d-tewwi ɣef temlilit n yiḍelli, anda terra-d lwelha n wid yeɣɣaren aɣmis-akini ɣef yiswi i d-yewwi Ḥemrun. Wwin diɣenni ɣef Zelfani i xtaren bac akkenni Derradji d netta ara yilin le meneur de jeu. Ɛla ḥsab, bien sûr, Compétition, hein, ça reste que. Wwin diɣenni ɣef wara yeṭṭfen, wara yuɣalen d aselway n club sportif amateur n la JSK, ɛla ḥsab compétition, llan sin yergazen, donc, neɣ les candidats, nekkni neqqar irgazen, iterrasen, kul yiwen s teqbaylit akkagi i s-qqaren, donc, d Ayt Mulud akked Ḥamisi, donc, fell-asen i d-wwin, wwin-d akkagi, steqsan d'ailleurs yiwen deg-sen, ma tebɣam dɣa ad d-nebdu ɣef wayakini, akka tettwalim dakini. Duel, présidence du CSA, duel Ayt Mulud akked Ḥamisi. Voilà. C'est un duel, wikini, ɛla ḥsab compétition, atnad, c'est des candidats presque déclarés, bac ad ṭṭfen amkan n Sami Idres, waqila ur d-twalam ara, waqila ur d-twalam ara dakini. Donc, voilà, wwin-d ɣef la présidence du CSA, akka d-tettwalim dakini, Ayt Mulud akked Ḥamisi. Icba-d Rebbi ur d-sɛeddaɣ ara les images, la une compétition, la une compétition, akka wen-id-nniɣ, wwin-d une JSK à deux visages, anda rran-d lwelha ɣef le but i d-yewwi Ḥemrun, u diɣenni wwin-d ɣef Zelfani i yextaren ɛla ḥsab compétition, iɣmisen, ineɣmasen n compétition belli ad yili yextar Daraji, d netta i yuɣalen meneur de jeu terbaɛt-agi n JSK. Nniɣ-awen akka, Ḥamisi akked Ayt Mulud, d nutni ara yebɣan ad uɣalen deg umkan Sami Idres, donc le président du CSA la JSK, donc Ǧaɛfer Ayt Mulud akked Kamal Ḥamisi, wigi d ismawen-nsen, akka tettwalim dakini. Donc, wwin-d, steqsan-d Ḥamisi, Mass Ḥamisi, donc, c'est l'actuel président de la section d'athlétisme, Kamal Ḥamisi, anda yewɛed, yenna-yas nekkini ma xtaren-iyi-d ṣṣḥab n CSA, ad xedmeɣ lmeǧhud-iw bac akkenni les catégories nniḍen n handball, basketball, akk judo d wayen nniḍen yettabaɛen la JSK, yenna-yas ad tent-id-yeḥyu, ad sent-ifk ttawilat bac ad avansint ar zdat. Voilà, l'essentiel d waki i d-wwin dakini. Wwin-d ɣef le match n yiḍelli, akka d-tettwalim dakini, une JSK à deux visages, compte rendu i d-wwin dakini, wwin-d akk les détails ɣef terbaɛt, u nnan diɣenni belli Uqasi ad yili yeblisi d ticrirt-is. Voilà. U diɣenni smektan-d belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen usupporter n la JSK, donc, ussan-akini, Muḥend Welḥaǧ Ben Ɛmara, nehḍer-d fell-as iḍelli, rran-as tajmilt dakini, nnan-ak-d yiwen supporter n JSK yettabaɛen mliḥ tarbaɛt, acḥal n lesnin ayakini, tineggura-yagi yejbed iman-is ad yili imi yewwḍen neɣ amek, mais voilà, rran-as tajmilt wid dakini, akken s-yerra tajmilt yeɛni gma-tneɣ Racid Ḥamutan, i d wara d-nemlil tameddit-akini ɣef 7 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ad nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen, attan d 9 ɣir 13 ddqayeq dakini ɣur-neɣ. Nettkemmil la revue de presse, nettkemmil dima s Compétition i d-isteqsan Ɛli Fergani. Ɛli Fergani, akka d-tettwalim dakini, la dernière page, Mellal, lancer la base de vie de la JSK. Iger-d tiɣri Ɛli Fergani, mačči ḥaca kan i Crif Mellal, aselway n la JSK, iselwayen akk i trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, bac ad xedment des bases de vie, u diɣenni ad xedment ttawilat ilaqen pour l'entraînement, axaṭer yenna-d qwan imyuraren n tmurt n Lezzayer izemren ad d-ufraren ar zdat, mačči ɣur-neɣ kan, même i tmura n berra. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini, yewwi-d awal ɣef le centre de formation-nni n Wad Ɛisi, yenna-d ur fhimeɣ ara acuɣef i yeḥbes, niqal yerza-d ar dinna ula d Mass Isɛad Rebrab, d netta normalement ara t-yebnun, meɛna kullec yeḥbes ar tura. Ayen akka yeḥbes wayakini, yenna-d ilaq imḍebbren n la JSK ad xedmen lmeǧhud-nsen, ma llant les réserves, il faut les lever. Yewwi-d awal ɣef les terrains i tefka ddewla i trebbuyaɛ imxalafen, yenna-d lḥaqiqa tefka-yasen les terrains, mais sɛan iɛekkiren, iɛekkiren, axaṭer tiswiɛin d akal i d-kksen i wiyiḍ, donc bac ad ten-rren i trebbuyaɛ, toute une procédure ara yuqmen, ara xedmen, la procédure-nni ad tɛeṭṭel, donc d ayfi i d-yella wayakini ɛla ḥsab-is, akka t-id-yenna Mass Ɛli Fergani, iɛeddan d imḍebber n la JSK, iɛedda d amyurar diɣenni, voilà, Ɛli Fergani i d-yennan, yenna: je suis sûr que Dda Isɛad Rebrab est toujours d'accord pour investir dans le centre d'entraînement, centre de formation n Lwad Ɛisi, akken teẓram. Abrid yettawin arma d dinna, nwala-t-id, newwi-yawen-id même ttṣawer, yettwaxdem, xedmen-as lṭapi, xedmen-as kullec, mais kullec yeḥbes daxel, ur yelli walu, akken t-id-nwala, abrid iɛeddan i nerza ar dihinna, waḥed n waggur-ayakini, nerza ar dinna, ulac, ur d-yelli ara kra n wejdid. Lweqt ideg il faut lancer le projet-akini, ma yella Isɛad Rebrab ad t-yexdem, d ṣṣeḥ, amer d lebɣi, ilaq ad yebdu deg-s s lɛejlan, axaṭer les centres de formation, c'est très important tura i trebbuyaɛ. Voilà, nettkemmil, win i d-nesɛeddi le calendrier i d-yeffɣen, calendrier la compétition, waliwet-tt-id ma tebɣam ad d-twalim le calendrier la compétition useggas-agi, bla ma llant les dates. Voilà. Voilà, nettkemmil dima la revue de presse, ad nuɣal ar le calendrier akka t-id-nesɛeddi merra. Ad nuɣal la revue de presse, tikkelt-akini ad nawi ɣef Le Buteur, Le Buteur akka d-tettwalim dakini, anda steqsan-d Yusef Djanit, i d-yennan la JSK ne se refuse pas, yenna-d belli Yusef Djanit, yiwen umyurar n Burj Buɛrariǧ, Djanit, ur neẓri ara ma yesɛa lɛalaqa akked Djahnit yellan déjà i la JSK, ar zdat ad d-nkonfirmi. Mais nnan-ak Yusef Djahnit akini tebɣa, ɛla ḥsab Le Buteur, tebɣa la JSK ad t-id-tawi, ula-d le contact gar-as akked la JSK, d acu yenna-yas, mazal ur sɛiɣ ara la libération-inu, donc ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ma ad d-ruḥeɣ neɣ ur d-ttruḥuɣ ara ɣer la JSK. U yenna-d, bien sûr, surfet-iyi, surfet-iyi, tɛawed tkupi. Daymen ɣelṭeɣ dakini deg winnat, ur sɛeddaɣ ara la vidéo, nniɣ-awen ihi, Le Buteur, voilà d acu i d-yewwi, yewwi-d ɣef la JSK à la une, la JSK ne se refuse pas, wakini d Djahnit Yusef, yiwen umyurar yetturaren di Burj Buɛrariǧ, ma ur ɣliṭeɣ ara, yenna-d belli yesɛa les contacts n la JSK bac ad d-yerzu, meɛna ur yesɛi ara la lettre de libération-ines, ɣef wayakini, donc, ur yezmir ara ad d-yini ma d-iruḥ la JSK, le mercato qrib ad ifak, ɛla kulli ḥal. Donc, acu ad d-nini, donc, steqsan-t-id akka dakini, tettwalim-d, Djahnit pourrait être la dernière recrue estivale, donc pour la JSK. Yenna-d oui, un dirigeant de la JSK m'a contacté, ɛla ḥsab l'article i yestenya LA. LA, voilà. Donc, voilà. U donc, Le Buteur yesteqsa-d diɣen Abdeslam, Kamal Abdeslam, yenna-d les joueurs perfectionnent l'organisation du jeu, les résultats ne sont pas notre priorité. Akka t-id-tettwalim dakini, les résultats ne sont pas notre priorité. Akka tettwalim l'article-nni amecṭuḥ, Juma est rentré. Donc Juma ad yili yewweḍ-d, yewweḍ-d. Voilà, wwin-d ɣef terbaɛt, wwin-d ɣef temlilit n yiḍelli gar Lpak akked JSK, i texser la JSK 2 buts à 1, ketben-d un titre un peu bizarre, un titre un peu bizarre, une défaite bénéfique. Ah, ad txesreḍ yernu ad trebḥeḍ. Wagini, c'est un peu spécial. U steqsan diɣenni amyurar Ayt Ɛebdeslam, Aḥmed Ayt Ɛebdeslam, i d-yennan, je travaille d'arrache-pied, voilà, pour m'imposer. Voilà, d acu i d-wwin. Aṭas isallen nniḍen i yellan ɣef trebbuyaɛ nniḍen. Bien sûr, rjut tameddit, yir tameddit, ad d-ffɣen les PDF, ad teɣrem en détail d acu i d-wwin yiɣmisen akini. Voilà, d waki d l'essentiel, ɛla kulli ḥal, la revue de presse i d-wwin wass-akini. Voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu. Tizi Uzzu i d-tettwalim akka dakini ṣṣbeḥ akini. Voilà, attan Tizi Uzzu, amek i d-tettbin ass-akini. Voilà, tella la circulation, elle est ordinaire ɛla kulli ḥal, voilà. Akka d-tettwalim srid seg Tizi Uzzu. Voilà, ad syiɣ ad beddleɣ ayen akini bac ad d-twalim l'image n Tizi Uzzu. Voilà. Voilà, c'est mieux akkagi waqila. Voilà, tettwalim-d imdanen leḥḥun deg ubrid, lǧameɛ tlemmast n temdint, waki d Jardin Square 1er novembre, lḥemdullah, fetḥen-as tiwwura-ines, yezmer yiwen ad itraversi, ad ilḥu. Teqqel-it cwiya tezdeg, ɛla kulli ḥal. Neḍmeɛ ad ikemmel akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Azawal ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi d-newwi akkagi, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert, il restera ouvert pendant un certain temps. Tanemmirt-nwen. D ṣṣeḥ, Asil, ulac les cigognes, beddlent, mais ur ttɛeṭṭilent ara ad d-uɣalent les cigognes, ya, ibellirǧen, nekkni neqqar-asen ibellirǧen s tmaziɣt. Tanemmirt-ik, Asil, azul fell-awen wid i d-yettekkin, i les Top Chat merra. Ass-akini, donc, d ass n lḥedd, 25 tuber 2020, akken teẓram, nxeddem tadwilt, nekk akked gma-tneɣ Racid Ḥamutan. Tameddit-akini, ad d-nawi ɣef les matchs-akini de préparation, matchs amicaux i texdem la JSK, ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan akkit adal. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 7 d asawen, iliwt di ttiɛad. Nettkemmil tikkelt-akini, bɣiɣ ad awen-id-ssekneɣ tteswira-yakini ara d-twalim di Buɣni, bɣan ad jemɛen idammen i imuḍan neɣ imuḍinen i le PH de Buɣni. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ula d kunwi ad d-tɛiwnem. Aṭas n wid, wa d l'accident, wa ixeddem, yettdawi aṭṭan yuɛer neɣ tzemrem ad tɛiwnem kunwi, ad tefkem kra n yidammen-nwen ticki tǧehdem, donc tzemrem ad tɛiwnem à la collecte de sang yakini i le PH de Buɣni, akka i d-tettwalim dakini, donc c'est un, donc d tarbaɛt les donneurs de sang de Buɣni i d-yessufɣen ayakini, donc rzut, ma tebɣam ad truḥem à le PH de Buɣni, bac akkenni ad d-tefkem idammen-nwen. Yella d acu ara twaliḍ i ddunit akini, mi ara twaliḍ, twalam wakini, yesɛa taxxamt d tamecṭuḥt, ixdem-itt s lyajuṛ, lparpin, ixdem-as akkit, twalam, snasel akked lmefteḥat, bac akkenni ad tt-iɣleq, ulac wi izemren ad yekcem ɣur-s, tcudd ar les parpaings, snasel, voilà, kul yiwen amek i ixeddem, amek i yettqabal iɣeblan-is, voilà. Nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tessiwlem. Nettkemmil, tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam ad tessiwlem. Tteswira-yagi d-tettwalim dakini, d leɛǧeb, amek i d-yessuli, les architectes ad ɛewqen kul, ayen yebɣu, vraiment c'est quelque chose d'extraordinaire, amek i d-yessuli trois pièces d asawen, snat i ukessar. Voilà, c'est partagé internet, c'est insolite, mais akka, ça existe, hein. Mačči d akellex, ça existe, c'est un bout de terrain, yessuli deg-s ayakini, axxam akkagi. Tteswira i d-tettwalim d lesfenǧ, lesfenǧ, wiyaḍ qqaren-as lexfaf, lexfaf s tunsit neɣ s taɛrabt n Lezzayer, lexfaf, qqaren-as lexfaf. Nekni s teqbaylit neqqar-as lesfenǧ. Lesfenǧ, akka tettwalim tteswira-yakini, newwi-tt-id lḥaqiqa di Facebook, anda ad twalim di lɣaba-nni n Iɛekkuren, donc dinna i tt-id-ṭṭfen. Yella yiwen umkan, uqbel akk ad tkecmeḍ ar Iɛekkuren, yella yiwen umkan umerreḥ dinna, tzemreḍ ad teqqimeḍ, xedmen ṭṭwabel akka s wesɣar, ad teqqimeḍ, ad tfeḍreḍ, ad tuqmeḍ, xas yeɛni llan wid mi ara yeṭṭef lḥaǧa ur s-ittserriḥ ara ma iɛedda useggas. Voilà. Tteswira-yakini i d-tettwalim, tewwi-tt-id Friḥa Info, yiwet n tteswira icebḥen, anda d-tbin yiwet n tmeṭṭut, yiwet n temɣart, tessewway tiɣrifin, tiɣrifin am lesfenǧ. Voilà, tessewway tiɣrifin, d yiwet n tteswira i ɣ-d-ismektayen zik-nni, amek i tella zik. Ad twalim amek, ɣef wacu ttawil i tessewway, voilà, akka tt-id-tettwalim dakini. Yella yirrij, d acu, amek i s-qqaren, d afurnu n wuzzal i tesɛa, donc, mais quand même, tettwalim, tessewway s le bois, donc, voilà, tessewway tiɣrifin. Tiɣrifin, akka i d-tettwalim dakini, xas ur d-banent ara mliḥ, anta d tiɣrifin, akka d-tettwalim dakini, d tigi d tiɣrifin, ur d-banent ara mliḥ, ɛla kulli ḥal, ur d-banent ara mliḥ, voilà, c'est dommage. Voilà, nettkemmil. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n srid-agi n tṣebḥit, attan 9:24 dqayeq, neqqim-d kter tsaɛet yid-wen, newwi-d kra isallen, newwi-d kra la revue de presse surtout, donc ad wen-iniɣ ttiɛad yid-wen ɣef 7 n tmeddit, anda ad neqqim yid-wen nekkini akked umeddakel-nneɣ, ameddakel-iw, voilà, mon ami, aḥbibi, kul yiwen amek i yeqqar la terminologie, donc notre ami Racid Ḥamutan, aneɣmas yettwassnen, iqeddcen leqdic zeddigen, ladɣa di Horizon, iqeddec diɣen i leqdicat nniḍen, surtout secteur de l'éducation, aṭas n leḥwayeǧ i iqeddec Racid. Ad neqqim yid-s, ad t-id-nesteqsi, en même temps ad d-yefk surtout le point de vue-ines ɣef kra n tlufa, ladɣa ɣef leqdic n la JSK, akk diɣen leqdic, le football en général, le point de vue-ines, il est très important ad s-id-nsel. Donc, qqimet-d yid-neɣ ɣef 7 d asawen, ɣef 7 dagi di Lezzayer. Normalement, tura, le même horaire i nesɛa d wid yettilin di lɣerba. Donc, ɣef 7, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad twalim tadwilt Dimanche Soir Foot, akka i s-isemma Racid, i ufi ad ttsellimeɣ akka di tṣebḥit, ad tt-id-nheggi i tmeddit akini. Qqimet-d yid-neɣ, ar tufat.